Ami, ami, ma poésie ne rime pas souvent. Et les couleurs de l'air, et les couleurs de temps. Elle le touche en plein cœur, te fait grincer des dents. Tu vois, ce ne sont pas seulement mots de vent. Ami, ma poésie ne dit pas grand-chose. Bonjour, comment ça va? Ils ont coupé le gaz. Voilà ce qu'elle dit, bien au-delà des mots, c'est la misère sœur des luttes quotidiennes. Ami, ma poésie, prends-la comme elle vient. Ne cherche pas à lire entre les lignes, vois. C'est le cri douloureux, combat de l'homme chant qui veut te faire agir, qui veut te crier lutte. Ami, ma poésie ne la trahit pas. Prends-la comme un oiseau, prends-la et chante-la. Le cri du peuple oiseau, chaque jour poignardé, chaque jour en combat, le combat de ce temps. Il y a 50 ans, j'ai commencé à chanter pour gagner ma vie. Et j'ai donc écrit un certain nombre de textes. Il y a 50 ans. Ça m'a fait tout drôle quand j'ai pris conscience de ça. Et donc j'ai écrit 4 livres de poésie qui reprenaient tous ces éléments-là, mais avec une actualité. Ils ont coupé le gaz. Ça vous rappelle quelque chose? Ils ont coupé le gaz. Tout à l'heure, j'entendais des mots qui nous perçaient les oreilles. Là. Je vais vous en reprendre un. C'est dans un bouquin qui s'appelle Bestiaire. Un escargot baise. Une tortue se tue à tort et surtout de travers. La grenouille se spaghettise, ne me demandez pas pourquoi. La crevette vétérinaire opère une crise de nerfs. Une autre crevette tête et fait la fête. Drôle de bête que la crevette qui tête en tête à tête d'un coup de tête avec le titique plein de tiques et asthmatique. Et un asthmatique aquatique, c'est sympathique. Un ver vert prend un verre. En plein hiver, c'est ordinaire. Mais le ver vert est noir, quelle poire. Son ami vert est parti en catimini à Tahiti. Une écrevisse pleine de vis se glisse et visse d'une pain tournevis, la vis indécise d'une voiture de police qui passait par là. On ne sait comment, et immense, la sentant, au policier content qui de temps en temps prétend perdre son temps. Un poisson pilote, avec ses 2 bottes, orote, et dit à ses 2 potes, oh, ça me botte, un escargot qui baise, il doit pas être à l'aise. Alors, le poète, mais aussi le musicien, c'est quelque part la première façon que je vois les autres. Il y en a 5 comme ça. Je vois les gens de 5 façons différentes. Alors parfois, on a l'impression que je suis très loin, mais en fait, je suis en train de vous regarder. Et la première façon, donc, c'est le musicien. Je regarde votre musique interne. La deuxième façon, c'est le photographe. Comment je vous photographierai bien pour que vous soyez beau sur la photo? Alors, mes photos, vous allez les retrouver sur mes bouquins, toutes les couvertures, c'est mes photos. La troisième vision des choses, c'est l'écrivain. L'écrivain cherche quelle est votre histoire. Est-ce que je pourrais la récupérer? Est-ce qu'elle m'inspire? Est-ce qu'elle me fait du bien? Est-ce qu'elle vous fait du bien si j'écrivais ça? Et je vous invente la plupart du temps une histoire. La 4e façon, c'est le professionnel. Je suis coach professionnel, je travaille dans les entreprises, et je me bats avec l'incertitude, avec la perte de confiance en soi, avec la douleur d'aller travailler tous les matins, de passer 2 heures dans les transports. À quoi ça sert? À quoi ça sert? Et la 5e façon de vous regarder, c'est l'homme. Alors je suis désolé, je préfère les femmes. Donc l'homme va regarder plus différemment les femmes. Et là, on boucle, parce que après tout, ça peut démarrer par l'un ou l'autre. Parfois c'est l'homme qui démarre à vous regarder, parfois c'est le poète, parfois c'est l'écrivain, parfois c'est le photographe. Et là, je vais reprendre le poète. Avec des textes, l'île devant silence, c'est Noirmoutier. Une île où j'ai aimé, une île que j'ai aimée, une île où j'ai été aimé. Et j'ai inventé toute une série de chansons autour. Les chaînes que tu m'avais mises se sont brisées cette nuit. Il faut que je reparte, poussé par le vent, par l'histoire, vers je ne sais quels horizons. Je vogue libre, la mer, où me mènera le hasard, vers d'autres ports, d'autres prisons,
Vers un nouveau havre de paix ou vers la mort et le néant? Je laisse à l'histoire ses choix. Je laisse à ce vent qui me pousse le droit de s'essouffler un jour, s'il me mène au bout de mon temps à la victoire et à l'espoir. Ne pleure pas, petite fille, tout cela n'aurait pu tenir. Le vent infernal et violent me poussait toujours dans le dos pour briser nos chaînes d'amour. J'ai rompu les chaînes que tu m'avais mises. Il faut que je reparte, poussé par le vent, par l'histoire, vers je ne sais quels horizons. Le cocktail des amants. J'ai revu dans un verre le dessin de tes lèvres, une recette cinéma qui jouait les délires, une bribe de passion, un zeste de tendresse, douceur, un léger trait. C'est le cocktail des amants. Un soleil rouge glacé, Étretat, crie la mouette. Sur les falaises craies, elle me défie. Une bribe de fureur, un zeste d'adoration, sentiment, un léger trait. C'est le cocktail des amants. Il faisait gris à Rouen, la place du vieux marché. L'horloge sonna 2 fois. Un pigeon s'envola. Une bribe de chaleur, un zeste d'idolâtrie, amour, un léger trait. C'est le cocktail des amants. Dans un hôtel anonyme sur la route de Grenoble, mon corps résonne de ton corps, des paroles de ta voix. Une bribe d'enthousiasme, un zeste de fétichisme, attachement, un léger trait, c'est le cocktail des amants. Plaisir, je voudrais que mes doigts s'allongent, se fassent frôlement, douceur, sur ta peau, en accord au songe, qui berce ton plaisir, ton corps. Je voudrais que mes doigts grandissent pour envahir tes reins, tes seins, cette chaleur. Tes yeux se plissent. Pourrais-je répondre à ta faim? Je voudrais mes doigts éthérés, chargés d'une force électrique, faisant vibrer ton corps entier, tendresse, imposition magique. Je voudrais mes doigts de silence, pour laisser jaillir doucement le souffle et le cri et la danse de tout ton être chancelant. Un petit entracte avec de nouveau un virelangue. On appelle ça aussi des virelangues, des fois. Oh. Le virelangue, c'est encore autre chose. C'est encore un peu différent. Moi, j'aime bien le mot virelangue. Ça sort tout seul. Au crépuscule, croise le croquant craquelé et curieux qui croule sous le crottin. La crapule au culot culminant, mais courtisan courtois, critiquant la crière creuse et crasseuse du cousin du petit prince, couvre cruellement le cupide cul-de-jatte d'une cuvette en croyant qu'il clapote dans ses croyances de croque-mitaine cuirassée. Mais la fonction foncièrement flatteuse du flibustier est de formaliser son forfait dans des forfanteries sans finesse. Il est formateur de fonder, fortifier sans foyer, dit le fou et le cousin du petit prince, dont la fossette fait fouillis. Et dans la foulée, dit le Forbant, de finement filouter la fastueuse et familière frégate du fol financier d'une si frêle flottille. À l'emporte-pièce, l'empêcheur d'encaisser son épargne enclencha les pilotes par un entrechat enflammé. Et l'élégant, à l'évidence, est évincé. Son épitaphe éprouvante pour l'esprit égratignera sans égard l'enfant endormi et sans énergie et le cousin du petit prince. Enfin, l'égoïsme effréné de l'échalas, sans éducation, ex cathedra excellée, a équilibré l'enrobage éthéré de cet épicurien équivoque et exténué. Morale, la méthode mirifique modifie la monotonie métaphysique monocorde des mystiques monogérénés par ce miracle, et le bitoname mortifie les moqueurs. Mufle, dit la cousine du cousin du petit prince, mais c'est une autre histoire. Un dernier poème d'amour. 1 milliard de fois, le poète l'a chanté, l'amour d'un enfant au cœur d'un regard aîné. Pourtant, elle m'a conquis d'un seul petit geste, alors que je me perdais au fond d'une idée. Sans me parler, elle est venue, s'est approchée, doucement de l'endroit où je me reposais, la tendresse exprimée, sans les mots pour le dire, de sa main potelée, de sa main malhabile, elle m'a offert, sur un seul doigt recueilli, pour apaiser ma soif, une goutte de pluie. C'est le premier cadeau d'un enfant de 10 mois à son père, l'adulte lointain, maladroit. Que faire alors sinon l'apprendre tout à coup,
lui murmurer une chanson de bisoukou. L'enfant vous sourit, n'en soyez pas étonnés, car la vision qu'elle a est un monde enchanté, où malicieusement, elle a fait votre conquête, pour vous dire « Papa, c'est toi mon seul poète ».